Komunidade ne'ebé hela besik Ministériu Kombatentes Libertasaun Nasionál Comoro lamenta ho desizaun governu ne'ebé obriga atu hamamuk fatin ne'e iha tempu badak. Komunidade hato'o lamentasaun ne'e tanba durante ne'e parte governu seidauk halo diálogu ho komunidade iha área ne'e hodi fó informasaun detallu. Tuir komunidade, iha sesta semana kotuk, governu liuhusi ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili hahú aviza ba komunidade hirak ne'e atu hamamuk fatin, tanba tuir planu iha kuarta semana ne'e governu liuhusi ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili sei hasai komunidade hirak ne'e tanba governu atu halo alargamentu ba estrada iha fatin ne'e. Bele, ami komunidade koopera, maibé uluk nanain ne'e identifika ou foti dadus. Buat ida ba dezenvolvimentu ne'e sé mak lakohi. Ami mós, ha'u mós loke ida-ne'e mós la'ós la kontribui lae, ha'u mós kontribui. Ne'e, ida-ne'e ema dehan katak empreza, maibé ha'u-nia iha área ida uitoan ne'ebé agora ha'u utiliza ne'e ba be bolu dehan katak ofisina. Maibé atu hasai ne'e, pelumenus iha duni buat ruma serteza ona ba ami ka. Agora ita halo, ita bele ko'alia iha fatin sira seluk. Kuandu hasai ne'e, ema dehan katak iha tiha ona buat hotu-hotu klaru ona maka dehan katak bele hamamuk fatin. Agora ida-ne'e tempu aseitasaun mós la iha, depois nomor mós seidauk tau, tanda, ema dehan tanda merah mós seidauk tau, depois ezijénsia ne'e mai husi CCLN laran. CCLN sira mós halo investimentu, ami mós halo investimentu. Ami nu'udar timoroan ida, tanbasá ami labele, sira rai pedasu ka ida bele, ami bele uza ba halo investimentu labele, sira mak iha direitu, ami la iha direitu. Tanba ne'e maka ami komunidade lamenta tebes. Tanba ne'e maka ami husu, atu nune'e, ita-nia boot sira iha leten ne'e tenke uza ho fuan. Mai ho fuan, atu nune'e hasoru ita-nia komunidade, ita-nia povu, atu nune'e valoriza mós ita-nia povu ne'e. Hatán ba lamentasaun ne'e, Diretór Guarda Jestaun Munisípiu Dili hateten, governu hasai komunidade iha fatin ne'e tanba presiza atu hala'o dezenvolvimentu. Ita-nia autoridade xefe de suku mós la marka prezensa, haruka ita-nia xefe aldeia sira mak bá iha ne'ebá. I administradór postu mós iha ne'ebá, mas la konsege muda sira tanba iha razaun balu, iha uma rua ka, uma rua iha ne'ebá, uma tolu iha ne'ebá maka halo hela protestu dehan katak sira rai ne'e sira halo arrendamentu. Agora sira be barraka fa'an modo, fa'an sira ne'e, sira ne'e prontu atu koopera atu sai. Entaun ohin, iha sesta-feira, ami fó ona avizu ba sira ne'e, dehan hahú husi sábadu, domingu, to'o segunda ida ohin ne'e, ami sei aviza, i aban ami sei aviza, bainrua, aban ami sei ezekuta sobu husi barraka ki'ik, bainrua ami sei ezekuta ba barraka tolu ne'ebé, uma tolu ne'ebé sei lakohi sobu ne'e ami sei ezekuta, ami sei hamutuk ho eskavadór ida ho setór atu bá hasai sira. Ida la iha arrendamentu, ida arrendamentu ba Estadu, maibé nia aluga fó atu aluga tutan ba ema seluk. Kuandu bainhira ita, ema ida kala arrendamentu Estadu, rai Estadu nian, bainhira Estadu atu presiza atu halo dezenvolvimentu, nia tenke prontu para kolabora. Hamamuk. Komunidade ne'ebé afeta ba projetu alargamentu estrada iha fatin ne'e hamutuk 109. Daudaun ne'e ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili servisu hamutuk ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun prepara nesesidade bázika atu apoia ba komunidade 109 ne'e. Abraão Amaral, GMN.